Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama kami, Indonesia. Ya, teman-teman, kali ini awak bahas tentang langkah-langkah sebelum ujian. Yang pertama itu minta maaflah kepada kedua orang tua. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Pak, awak nak minta maaf kalau Pak. Bisuak awak ka ujian nasional, Pak. Awak minta maaf, Pak. Salah lah, Pak, lah, Pak. Lah, lewat ni minta maaf dah, Pak. Ya, Pak. Sakik, ya. Urang ini main ni karajo lah, jadi. Sakik, Pak. Sama dia tu, ya. Lah, sudah lah minta maaf samo orang tuo kan. Belajarlah. Begitu. Pokoknyo belajar ajo di mana dan kapan pun. Payah belajar sekolah. Ah, kama tu? Banyak mesir. Iyo, nyo kalau belajar tu, iyo buliah belajar, tapi jan mode ko bana, jan sampai mode ko. Ah, kan? Gilo. Ah, gilo. Ya, gilo, macam gilo. Macam gilo. Macam gilo tu. Ah, daripado panek-panek le belajar, rancak kalian bali kunci le. Bali kunci ko ah. Bang, ado kunci, Bang? Kunci ado. Kunci oto? Eh, kunci ujian, kunci ujian. Bara tolong bayia kunci tu? Bara pitih abang ah, pen bali. Pitih tu urang tanyo. Bali kunci tu ka pitih ang. Ka pitih, Bang. Ado pitih, Bang. Hah? Ka pitih? Pitih bara ado, Bang. Pitih sampai dak dari tadi ya. Cari-cari urang ka pitih lah. Bara ado, Bang? Ya. Bali kunci apo? Ka pitih. Eh, jadi iyo lah bali kunci gaya lah. Iyo. Astagfirullah. Eh, dah entahlah. Tapi kalau di UN tu kan biasonyo belajar kelompok, wah, perbanyak, ya kan? Oh, mantap. Nah, kayak tu. Iko belajar kelompok. Kamu gilo. Lai cuci gratis tu. Enggak, giko je lah. Semua itu transisi ya. Yang paling penting tu awak minta pada Tuhan. Capek, mengaji lah, ya kan? Mengaji. Ya. Merdeka. Diri. Mangana? Men, keluar lah sebentar. Oh, tunggu dia. Lah. Deh. Alah. Cek wai, cek wai. Nah, ah, ayo lah mangaji mah dia tu. Siapa jadi tu? Nah. Aduh, lah. Takapi. Capik saraf itu. Lah putuih saraf tu. Pokoknyo jan lupo, sebelum ujian tu siapkanlah diri matang-matang, yo. Sebelum ujian tu tulis namo lah. Ado ndak lembar jawabannyo? Pensil 2B. Ah, iya. Kalau 3B tu gadang bana. Ya, pokoknyo dukung kami taruih, yo. Mohon maaf lah, lamo ndak buek video. Kami sibuk juo. Kami sorang tadi buek video, menghibur. Tujuan kami ciek, yo, buek kawan, menghibur anda semua. Buek kawan galak-galak. Pokoknyo dukung kami taruih dan jan lupo like and subscribe.